Keychron K2 udah, Keychron K4 udah, dan sekarang adalah gilirannya ini, Keychron K6. Yuk. Dusk dari Keychron K6 ini masih mirip banget dengan Keychron K2 dan juga Keychron K4 dengan warna dominan hitam dan juga ada siluet Keychron keyboardnya dengan warna yang sama, hitam juga. Dan di bagian belakangnya kita bisa ngelihat gambarnya yang lebih jelas dengan beberapa key selling point. Yang pertama itu adalah compact design. Desainnya kecil dan compact. Dual compatibility yang bisa kalian pindah antara Windows dan Mac. Wired and wireless yang bisa kalian pasangin kabel untuk wired dan copot dengan Bluetooth untuk wireless. Dan bisa disambungkan dengan up to 3 devices. Baterai yang dikasih juga udah 4000 mAh dengan ekspektasi hidupnya sampai 4 minggu bergantung sama RGB-nya dinyalain atau enggak. Dan juga ada 15 lebih lightning effect. Dan juga ada 15 lebih lighting effect di Keychron K6 ini. Kalau kita buka kotaknya, kita bisa dapetin sebuah kertas quick guide yang udah mencakup semua kebutuhan kalian untuk keyboard Keychron K6 ini. Di bawahnya ada keyboard Keychron K6-nya, dan juga kita mendapatkan sebuah kabel USB to USB Type-C untuk menjadikan Keychron ini wired. Kita juga dapetin sebuah keycaps puller untuk mengangkat keycaps-nya, dan juga beberapa keycaps tambahan untuk diganti kalau kalian pengguna Windows. Ya, sama seperti Keychron yang lainnya kemarin, Keychron K6 ini didesain dengan Mac-minded. Tapi bukan berarti kalian nggak bisa pakai di Windows, karena keycaps-nya bisa diganti, dan juga ada switch yang memungkinkan memindahkan antara sistem Windows ke sistem Mac. Dan ini adalah Keychron K6-nya. Keychron K6 ini dikirimkan ke gua oleh PT NM Tindo, distributor resmi Keychron di Indonesia. Kalau kalian mau beli Keychron K2, K6, ataupun K4 dengan segala macam komposisi switch, backlighting, dan juga body antara aluminium atau plastik, kalian bisa langsung klik link di bawah dan beli langsung dari PT NM Tindo. Yang dikirimin oleh PT NM Tindo kali ini adalah Keychron K6 dengan backlighting, RGB, dan juga switch Gateron Blue, yang mana pastinya clicky banget. Keychron K6-nya ini juga beda sama K4 dan K2 yang udah kita bahas kemarin. Yang kali ini K6-nya diberikan ke gua dengan bodi aluminium. Bodi aluminium di Keychron K6 ini membuat Keychron yang emang udah terkenal solid itu jadi semakin solid. Kalau kemarin nggak bisa gua flexing, ini menjadi semakin nggak bisa di flexing. Ini aluminiumnya lumayan tebal. Meskipun demikian, ternyata aluminium di Keychron itu bukan aluminium keseluruhan bodi, melainkan hanya pinggir-pinggirannya aja yang aluminium. Bagian bawah Keychron K6 ini masih berupa plastik dengan 2 buah rubber feet untuk nambahin angle pengetikan. Dan ternyata rubber feet-nya ini mirip kayak Keychron K2 V2 kemarin, yaitu ada 2 step. Step pertama yang kecil, step kedua yang besar. Keberadaan rubber feet ini membuat sudut pengetikan di keyboard Keychron K6 ini jadi makin nyaman. Mirip banget sama rasa ngetik di Keychron K2 versi 2 yang kemarin. Keycapsnya juga masih berbahan dasar ABS dengan desain yang minimalis dan warna dominan abu-abu tua, ada tambahan abu-abu muda, dan masih warna orange di key bagian escape. Kalian juga dapetin keycaps bagian pengganti lampu di pojok sini yang warnanya orange. Jadi kalau kalian suka, ini juga bisa diganti jadi warnanya orange. Switch Gateron Blue pada saat ini masih menjadi switch favorit gue karena gue suka suaranya yang clicky, bahkan ngalahin feel dari Cherry MX Blue menurut gue pribadi. Dan kayak ginilah pengalaman ngetiknya dan juga bunyi dari Gateron Blue sendiri. Yuk. Emang switch blue itu adalah switch yang cukup berisik ya, jadi ini sangat tidak cocok untuk kalian gunakan di kantor yang hening, atau kalau istri kalian gak suka sama bunyi-bunyi ketak-ketok. Untung istri gue suka. Di bagian pinggir sebelah kirinya kita juga dapetin sebuah port USB Type-C untuk ke-charge maupun untuk mengganti keyboard wireless ini menjadi keyboard wired dengan nyolokin USB Type-C-nya. Ada juga lampu indikator di sampingnya dan juga ada switch untuk memindahkan mode Windows ataupun mode MacBook. Di sampingnya lagi ada switch untuk memindahkan mode antara Bluetooth, mati, atau mode kabel. Overall, Keychron K6 dengan Gateron Blue ini memberikan pengalaman mengetik yang asik buat gua.
Meskipun ada beberapa kompromi yang harus dilakukan karena layout Keychron K6 ini mirip seperti Keychron K2 tapi tanpa tombol F1 sampai F12. Ada 4 fungsi dari masing-masing tombol di bagian atas. Kesannya ribet ya, tapi enggak kok. Misalnya tombol angka 1, by default kalau kalian klik dia akan memunculkan angka 1. Dengan shift dia akan memunculkan tanda seru. Dan untuk fungsi yang ada di bagian bawah tombolnya, kalian bisa pencet tombol FN1 untuk fungsi yang di sebelah kiri, dan FN2 plus tombolnya untuk fungsi yang di sebelah kanan. Kok kayaknya ribet banget ya? Padahal nggak ribet sebenarnya, cuma perlu pembiasaan yang lebih aja. Udah 1 minggu lebih gue menggunakan Keychron K6 ini, dan sebenarnya gue sudah mulai terbiasa untuk menggunakan FN plus tombol-tombol yang ada di sini. Cuma emang ketika kita lagi kesusu, lagi keburu-buru, itu kadang-kadang suka bingung, loh gue pencet kok nggak berubah-berubah nih volumenya. Oh iya, gue lupa, harusnya pencet FN1 dulu. Nah, tapi kalau kita lagi nggak keburu-buru dan mungkin dengan berjalannya waktu, ya kita akan terbiasa lah dengan tombol-tombol yang compact kayak gini. Keychron K6 ini cocok banget buat kalian yang suka keyboard yang compact dan kecil, dengan kompromi tombol F-nya itu harus ditekan berbarengan dengan tombol FN tadi. Buat kalian yang nggak mau ribet dengan mencet tombol FN1 atau FN2, kalian bisa banget memilih Keychron K2 versi 2 karena memiliki layout yang mirip tapi dengan tambahan 1 baris tombol F di atas. Jangan lupa juga, karena Keychron K6 ini ada 2 jenis. Yang pertama adalah yang hot swappable, yang switch-nya bisa kalian ganti. Dan yang gue pegang ini adalah yang non-hot swappable, alias switch-nya itu fix, seperti Keychron K2 dan juga Keychron K4 kemarin. Untuk yang versi hot swappable, harganya sedikit lebih mahal. Tapi kalian bisa ganti switch-nya secara mandiri, jadi kalian bisa beli switch sendiri dari e-commerce, dan kalian pasang di Keychron K6 versi hot swappable untuk menggantikan switch yang udah terpasang di Keychron-nya. Tapi kalau yang ini nggak bisa. Untuk kalian yang beli versi yang non-hot swappable, pastikan kalian memilih switch yang tepat. Karena kalau kalian nggak suka, itu tadi, kalian nggak bisa ganti switch-nya doang. Otomatis kalian harus ganti keyboard, koyok ngene, ngono. Oke, kalau kalian suka sama video ini, silahkan di like. Kalau kalian gak suka, kalian tahu apa yang harus kalian lakukan. Gue Dian dari Main lagi pamit. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.